Спортсменсене стипенди, ҫӗр ӗҫченӗсене субсиди. Министрсен кабинечӗ паян тӳрех темиҫе пӗлтерӗшлӗ йышӑну турӗ. Пӑлхара Сурдолимпиадӑна 5 чӑваш спортсменӗ кайма тивӗҫнӗ. Вӗсене халех 35 пин тенкӗ стипенди парса хавхалантарӗҫ. Ял хуҫалӑх тытӑмне те самай пулӑшу пулмалла. Ӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗх туянакансем хушшинче 80 миллион тенкӗ пайлӗҫ. Элита вӑрлӑх туса илекенсене валли тата хими хатӗрӗсем туянма 40 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Чӑн та, ку цифрӑсем пӗрре мар улшӑнма пултараҫҫӗ-ха. Михаил Игнатьев пулӑшупа мӗнле усӑ курнине тӗрӗслесе тӑма хушрӗ. Калӑпӑр, ӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗхе тепӗр ҫул какая ан яччӑр. Ача сачӗ уҫакансене те бюджет тӗрев парӗ. Ӗҫ укҫи, теттесем тата вӗрентӳ пособийӗсем туянма субсиди уйӑрмалла.